Pucuak dikanduang awan mego, disagah anak bidodari, disagah lalu dibaoknyo. Kok nan di hilia alah datang, nan di mudiak alah tibo, nan dakek datang mananti, sakarang alah bahadiri. Labun balabun ka Indogiri, singgah sabanta ka Pasar Ibuah. Sungguah pun ambo tagak badiri, batin ko labiah duduak basimpuah. Takato ambo ka marambah, Ampunkan denai bundo kanduang, ampun baribu kali ampun. Jo jari nan sapuluah denai susun, kapado ayah sarato bundo. Sajak ketek lah ayah jo bundo gadangkan, nyamuak saikua bundo halaukan, tampek bataduah ayah bari. Mande kanduang badan dek diri, bari ampun denai dek mande. 9 bulan mande manganduang, sakik jo sanang mande tangguangkan. Samaso ketek mande bajuang, indak tantu siang nan jo malam. Siang manjago, malam batanggang, maarok denai nak capek gadang. Jikok di-inok diranuangkan, jo alah ka dibaleh jo sumande. Aia susu tabaleh tido, kain pandukuang alun taganti, harok ka bakeh badan diri. Oh, ayah kanduang denai, denai basimpuah di kaki ayah, mamintak ampun, rela jo maaf. Yang selalu terjaga, yang memberi segala. Wahai Dek Hendri, aku nikahkan anak kandungku, Anita Oktomia, dengan engkau, dengan mahar seperangkat alat salat tunai. Aku terima nikahnya anak kandung engkau, Anita Oktomia, dengan maharnya seperangkat alat salat tunai. Ikan tapanciang ciek jo duo. Sasanang-sanang urang maliek, sananglah ayah jo mandeh nan marasokan, anak surang kini lah baduo. Samo dipikua, nan ringan samo dijinjiang. Sakato muluik jo hati, sasuai lahia jo batin. Mandapek samo balabo, kahilangan samo marugi. Jikok buliah pintak jo pinto, iyo juo nak bunyi pantun. Jikok dapek kain baragi, usahlah urang nan manyasahkan. Jikok dapek kawin sakali, hanyo tambilang nan mamisahkan. Hadirin dan undangan yang kami muliakan, acara selanjutnya adalah makan bersama. Namun sebelum itu, izinkan kami menutup acara ini. Atas nama keluarga, kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran dan kebersamaan Bapak-bapak.